エリア、ミトンドンス、オフマ、ラダボール、イグノアル、アクシデント、イツメイヤーカー、ワンスインナセンチュリーワンス。When did the switch come from engineers and scientists running to businessmen running? When did that happen? When いつそのビジネスマンからビジネスマンに変わったかっていう。サイエンティストが運営するのからビジネスマンにいつ変わったかっていう、そういう。そうですね。メジャーフィジックス、メジャーフィジックス、あとサイエンスファクファクルティ、あと東京ユニバーシティ、それはそうだね。パパ抜いてる。ねえ、ゆうちゃん、じゃあ取っといて、じゃあ次の話を。はい。ジャパンオーベル。近く行ってみよう、近く行ってもらって。カメラマン言うか。一緒にさ、デコンストラクションのジャパン、まだランサーディング。As a physicist in Pashim, new knowledge, elementary physics. Also for the reconstruction of Japan, it has been.この面切れます。パパ変わって。いや、まだ持っといてじゃん。持っといて。飛ばす飛ばす。広い。九州の麺美味しいですよね。うん。And also, shortly after the war, before the war, my father was a rich practicing physician in Qingdao, China, employing.Nearly 10 Chinese nurse, Chinese chauffeur, and Chinese cooker in the household. At that time, as a result of the Second World War, Japan, Japanese, London, allowed to stay.In China, therefore, my father came back to his home, his native prefecture. Ah, that Yu-chan, curry is good. In Fukui prefecture. At that time, I was 14 years old.So when did you go to America? When did you go to America? アメリカに行ったのかって。Yeah, after graduating engineering faculty, majoring electrical engineering, I was awarded International Atomic Energy Agency Fellowship.And they offered half a year fellowship, but I thought half a year is long enough. I was studying nuclear power. In that condition, I was awarded 1 year student. Nice idea.素晴らしい。インターナショナルアトミックエナジーエージェンシー。And the first, for the first time, then I went to Britain. Oh, okay. Half a year attending power reactor school and cold hold operation school. Where was that? Where in Britain? Power reactor school.In southern yes, Harwell.
Hold our operation school in Cambria. Ah, okay. Were you the only Japanese? Were you the only Japanese person there? Were there other Japanese people? With the IAEA fellowship, I Japanese was only on myself. Yeah, okay. And but after half a year, I intended to have some practical experience with the Central Literacy Genetic Board. Somehow, that construction schedule, commissioning schedule, そしたら、ゆうちゃんおばあちゃんの、ばあばのおじいちゃん、こんなこと喋ってやったって、見せられるのじゃん。100年後に。アメリカンユニバーシティ。うん。じゃあ、自由なことやるじゃん。なんでだって、パパみたいは。I did attend this American University, Pennsylvania State University. It was very nice school.In summer vacation, I took I enjoyed driving from the States to Canada, 2,000 mile drive, visiting. I went to Canada through Niagara Falls, Toronto, then Canadian captain. Ottawa. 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 Montreal. Montreal. Quebec. Quebec. Came down to Britain. Did you ever go to Chalk River? Chalk River?Chalk River? Did you ever go there? At that time, I didn't know the presence of Chalk River. Okay. Maybe it was more recent. Because that's where Canadian reactors were designed. The CANDU reactor. The technology in UK, Britain, is that the same technology as in America and Japan?No, it's a gas cooled reactor. The gas cooled, the carbon dioxide is only 10 kilograms per square centimeter. So, therefore, much flow with a less capacity of carbon dioxide.The flow is vibration was a major problem. I'm told that the CANDU reactor, which uses deuterium, heavy water, the CANDU reactor, the Canadian technology uses heavy water. And uses H8. Yeah. Oh, 18. Yeah, heavy hydrogen. H2O18. Is it H2O18? Oh, 18. Oh, it's one. Isotope. I don't understand. Maybe a safer system. みんなカメラ持ってる。だからそれ選んだ。So you were in America and Canada in the 1950s? It was a long time ago. Long time ago, yeah. Yeah, he has very close friends in Canada. Oh, yeah. Yeah. Working for the embassy in Canada. Oh, yeah. And they visited his house.
ラスティアかな。ジュリアザゴ。あのシンジと一緒に行ったんですよね。あのホイットマンさんでしたっけ。あのカナダ人の友人のミスターフィリップスさん。でもあのヒダイ。あのツーマンサゴ。I receive email from his son. Oh yeah, yeah. So I will send him a message with this. Wow, this, yeah, with your father. 何かあのフィリップさんの息子さんに何かメッセージがあれば、あのこの動画を送りますよ先方に。So what do you remember about Mr. Phillips?Great. Mr. Phillips, do you know? No, great. tell me about Mr. Phillips here. Mr. Phillips, he worked for... Great facility. And Ontario Hydro has nuclear plants. Yeah. Involved in heavy water reactor. Right. In maybe in Bruce Peninsula in Ontario. それ豆乳ですか？豆乳が多めになってますね。味はいい。Toronto is different now. Toronto ですよ。いい違う違う。Toronto has changed. Montreal だよ。I am doing my PhD at the University of Toronto. ああ、寒かった。めちゃくちゃ寒かったよ。晩秋の。2003年だ。Toronto. なんか忘れかけてる。1970. That was when Toronto, city of Toronto was still rather small.でも中国人ってあれですかね、どんな講義が受けますか、何話してもいいって言われてるんですか、時事問題、あれは最近みんなちゃんと新聞読んでるから、あのそれでちょっとあのジョークを考えておくといいです。ああそれはいいですか、なんか今でも結構毛沢東もう一回来てほしいとかっていう声もあるみたいですよね。そりゃ勉強してないやつでしょ。あそうですだって学生英語わかるの。じゃあ私はとりあえず中国語でなんとか講義資料作ろうかなと思ってます。あいやあのあれですエディットくらいはしてあげますけど。あそうですか、ね、原文もらえる、あの中国人のねなんか留学生にはお願いしてるんですよ、多分行くことになればみたいな感じで。学生にやらせるとねめちゃくちゃですよ。あそうですか。だから一回あの我々が見た方がいいかもしれない。あのほら反語表現が分かんないやつがいて、反語表現をみんなあの例えばそんなことがあるはずがないっていうのそんなことがあるみたいに訳してる訳す人がいるから、それうんと気をつけた方がいいです。意味は全く反対になりますからね。This is a delicious nabe. Yeah. Yeah. In a few minutes, I prepare for the barbecue. Please. Enjoy for types. Is it just the tofu?Or is there some stock as well? Oh, tofu and tofu and kind of a. Dashi. Katsuo. Katsuo. Dashi. And kombu. And salt. And saba. Saba.So is this a special dashi? Yes, special. じゃあそこのさあれ写してよ、あのビアメーカービアサーバーちょっと写してよ。ビアサーバー。あ、
じゃあマルコム先生に目十七言ってちょっと言わなくてさ言わなくて言わなくてだってもらいもんやもん言っちゃ言わないと言ってくれないちゃんゆうちゃん言って言ってくれないマルコム先生はいはいはいよしこっちだとバーベキューの準備をしよう。なんて言えばいいの？ん？Can I eat your chocolate？ なんでそれが。まずあの明かりをこう映しながら、はい、ゆうちゃんよ。はい。はい、ゆうか。Are you taking a picture of me？ え、ムービーです。ない。ムービー。You're taking a movie of me？ Well, I'm enjoying a barbecue here at Matsumura Sensei's house. Very cold today. 6 months ago, I came here also for a barbecue.パパなんかパパがそこにいると映しにくい。大丈夫、ゆうちゃん。そこそこからもうちょっと下がって進めるね。その辺から。もうちょっとバックして、そうする。それやったらさ、雨戸でマルコム先生が見えへんし。パパ。Next week I leave Japan. パパ、パパがいるから一ノ瀬先生が全然うつら。これでこうしか。はいはい、じゃあどうやってやんの？はい、じゃあパチパチパチ、素晴らしい。プレーン、プレーンの開始です。これはあの東大の研究室で撮りました。魚眼レンズです。魚眼レンズってしてるんでしょ。こうやって撮れる。これはあの柏キャンパスの。綺麗でしょ、柏、あの柏キャンパス、東京大学の柏キャンパス。で、こっからがね、あのタイのウボンラチャタニですね。あのラオス国境の町です。で、大学のあのこれあのアマチュアってか学生が舞踏サークルかなんかで見せてくれたんです。久々に松原先生の前体旅行だったので。ラチャマダですか？ラチャマダだよ。ですけど、どこですかこれ？あの、ウボンラシャタニ。で、この人一番綺麗だなと思ったんです。あの、うん、一番こっち。これは食用です。食べるんだよ。おいしい。食べちゃうらしい。気持ち悪い。美味しいよ。え、こんな食べる？うん、あの、鶏肉みたい。これ、こうやって気持ち悪いね。こ
大きさどれくらい？結構大きいですか？このくらい。おお、でかいですね。食べるとこいっぱいですよ。で、これが、あの、向こう、川の向こうはラオスで、こっちがタイ。で、木がみんなほら、あの、右向いてるのは洪水で傾いちゃう。流れる。うわ、流してると、うん。ほら、この、綺麗でしょ、これ。メコンの夕日。で、魚眼で撮ると星が映って、綺麗です。で、市場。市場で魚を買って焼いてみました。あ、これは、これだ。こういう魚ばっかり。淡水魚ですよね。うん、川の魚だから。揚げるんですか、食べ方。刺身じゃないですか、ね、揚げ、刺身じゃとまずい。危ないんですよね。うん。これはアリンコ。アリの幼虫。食べるんですよね。そうそう、全部食用です。生ずさん。アリのやつ美味しそうやね、ちゃん。うん、これあの、硬いものが柔らかいものが上に乗ってるから、こうなっちゃう。で、最後、あの、下を削れてボトッと落ちる感じ。1万年くらい先か知らんけど。岩ですか？岩です。ありますか、うん、で、これがあの、絶壁の上に立って、あの、取ってるんだけど、あ、そうか、これ違うな。ちょっと怖いのは、あ、そうそう、これ崖ギリギリのとこまで。で、あの、はるか向こうに、メコン川が見えてます。あ、これが絶壁の上。何も柵も何もないの。それでこう削れてたわけですね、水かなんか。そうそう、うん。それでこの崖の下はこうなってます。これ崖をこう見上げてると、こんな感じで、あの、蜂、なんだか蜂の巣が出てきます。何でしょうね。あ、で、ダムに行って、それから、これ、ラオスですよね。あの、タイ、ラオス。ラオスのメコン川ですか？メコン川。メコン支流ですね。で、ここからジェットボートか、10人乗りのボートに乗って、すっ飛ばしてきます。ずっと。こういう感じ。うん、そう。で、これ面白い、あの、水に全部映ってるのね。ああ、水面に映る動物の。逆さ富士みたいな。これが不思議でしょ。これ両方映ってるの。波がこうできてるから、こういうことなんです。本物、偽物なのね。下の2つが偽物、上の1個が本物。これ見事ですね。そう。色がこれ綺麗。あ、そうか、これがその最初の第1で、その2がこっちです。こっから。その2がパッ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 。で、この辺で魚取ってる人がいっぱいいます。で、この穴が開いてるでしょ、石に。これは、あの、ちょっとちっちゃな穴が開いて、そこに石が入ると、あの、川が、水が溢れるたびに、こう石がぐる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 回りながら、この、元の川底を削っていっちゃうんで。それでどんどん穴が大きくなる。で、この辺りから、あ、こっからその三峡ダムに行った時の写真です。で、最初は真面目に仕事でタイムをやって、ここに花木先生が写ってます。おお。
で、ここがあの、漢文の教科書に出てくる甲殻炉、これ泉くん覚えてます、うん、あの彼はあの鳩山喜一郎を教えたんだよね、うんうん、で、花木先生で、甲殻炉の下で全員に来ました。で、ここからあの船に乗ってどんどん川を遡っていきます。ホテルなんかあるんですか？ホテル。うん、あのこれはあの乗るとこです。で、たまたまうまい具合にドーンと取れます、うん。普通はこうなっちゃう、ね。あ、でこれはあの完全にその、なんだダムのそばで、低いところから高いところに船が行くわけだから、あのなんていうかな、狭いところに入れといて蓋を閉めて水をザーッと入れて船が上がって先へ進むっていう、その肛門ですよ。あの大阪にあるケマの肛門と一緒で、もっと船を上に上がってたんですね。そうそうそう。でここで女子大生にナンパされました今回は。あ、これ閉まるところですね。もうすぐ閉まるように。結構そうあります。10メーター近くあるんですね。一回20メーターくらいになってます。あ、そんなあるんですね。で、これ閉まって水が完全に上まで入った状態がこういう感じです。で、これ一晩朝までずっと、5、6回繰り返すわけだから、1回1時間くらいのやつを。そうすると、あの、ま、その最初にすぐ始まった時に寝て、起きる頃にちょうど終わってるって感じです。で、小さいのに乗り換えて、今度は、あの、支流の方へ入っていきます。で、ここがあの、このもうちょっと先に行くと、なんだっけな、雪男がまだ生き残ってる、野人か、生き残ってるんじゃないかと言われるところがあります。うん、で、もともとあの川底の、もう今沈ん、ダムができて沈んじゃったところに住んでた人たちが新しくあの高いところに引っ越して住んでるのがここです。うん、で、結構、ゴツゴツっていう感じのところばっかり、うん、で最後はイカダに乗ります。で、今から20年くらいまでこのイカダの、小見手の船頭さんたちが一年中すっぽんぽんで仕事してたんで、あのずっと水の中に浸かって仕事してるから。ところがあの彼らもともとすっぽんぽんだったんで、あの外国人観光客が増えてきたんで、さすがに服を着なきゃいけなくなって、あの服を着るようになったと、うん、で、その時のまだ DVD とか結構あの売ってますよ、うん、まあ、手こぎ船なんですね、お母さんってね。いやいや、おっちゃんたちです、うんうん、で、本領に戻ってずっと川を登ってきますね。こんなところにも住んでるのね、耕して、すごいですね。でも世界にどんな人たちがいるんやろ、人たち。うん、で、ここ道ができてるんですよ。でも昔はダムができる前は下にあれですよね。もっと低いところ。もっと低いところに。だから山が迫ってきたね。あの水が上がったから。日本と違ってやっぱここからみんな出ていかないんですね。いや、あの川底に住んでた人たちの一部は上海に引っ越しました。引っ越す場所があったんですね。で、これあの長江1号あの水中浴船走ってます。かっこいいですよ。これ結構ね、一日中こんな感じで、あ、これがあの中国のお札の裏に絵が描いてあるところの景色です。ここの場面を写し取って10元のお札の裏に描いてあります。で、これがあの劉備玄徳が亡くなった白帝城で、ここはもうあの重慶まで、湖北省じゃなくて重慶市です。で、もともとここはあの
水がなかったの であのダムができてから水が上がってきたから無理やり橋を作って、もともとはこの橋がなかったんですね。移築したってわけじゃないですよ、もともとここの場所だった、うん、山の上だったんですね。これであの川の水は来てなかったの、うん、でこれがあのお城の中です。で劉備が亡くなって亡くなるところをこう、人形で表現して子供にあの言い残すことを残して、で周りにこれ劉備ですか、あのベッドに寝てる、あベッドに寝てる、でこあの劉あの関羽とか、あ違うか、あの立ってんの、そうそう将軍たちは両側にいます、うん、こんな感じで、で昼間さっきの肛門を取るとこんな感じ、うん、これであの水を抜いたり入れたりして、これこう上がって上がってくるよ、水上がって、うん、上がってくる、水門閉じてグーッと上がって、うん、次にフッと流れてまたグーッと上がる、これ降りてる方ね、うん、水門閉じて、であの今のところはこの手前の方、うん、ダム全体はこんな感じです。でかすぎてとにかく見えないです。うん、でかいんですよね、うん。映らないんですよ、写真一枚で。でしかも霧が多くてここはね、うん。で、無理やりダム撮ってもそんな感じになっちゃう。これ小松製作所の巨大ブルトーカーです。で、今あの、真ん中にここに線走ってるけど、今ここまで水が来ちゃって、この絵はあのダムができる前の。この写真を使って描いて、まあ、よくこのとこダム作ろうなんて思いましたよね、うん、そう今ここに線が走ってるからこっから下全部埋まっちゃったんですね。これ街なんですね。そうですね。でこれあの真正面から撮るとこんな感じ、よくギリギリ写ってるかな、はい、こういうのでした。うん、松さんでした。やりました。パチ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 、素晴らしいです。ありがとうございます。ちょうど10